Meni je Ljubljana res ful lepa. A še danes je bil sonček, ne? Ful lepa. Ploskajo, dober večer. Jaz sem Denis Avtič. Jaz bom pil Batiča, če imate. Meni pa kuhanca. A unga Simetu. Ja. Ne? A drugač diši, ja? Ne, se ne spoznam, ker ne pijem. Dej me račun skup, no. Prav. 13:30, prosim. A si vse računala? Vse. 100%. 100%. Ne verjamem. Res? A smo poceni? Hvala lepa za klepet. Ne, bilo fajn. Res pridem. Ja. Na odpiranje ponud. Ja. Ti si vse zdaj bal? Da jaz nisem Denis Avtič. Če se jaz zaprkavam, a vi meni zamerite? Dokler si naben, ne, tako kar si ne zamerem, ko se določna družina pa zamerem. A imate še kakšne stare zamere do mene? Veliko. Prosim. Veliko. Te razumem. Ampak nimam kaj, meni je to smešen. Imate pa ful dober telefon. Kaj je to, Nokia 3210 ali kaj je?